E minister a tin kombersashon ku un parlamentario ku durante e reunion siman pasá a usa e palabra konkurensia. Anto el a splika ku tin un preis stipulá kual ta e máksimo ku por bende gasolin. Anto no ta nesesariamente tur pòmp en prinsipio tin ku mantené na e preis ei. E pregunta ku a bin rondó di interesá aki tabata kon bin toch pòmp di gasolin di gobièrnu ta kies pa manda e preis, usa e preis di mas haltu. Sí, esei tambe ta un pregunta ku ke un pregunta ku tur asina, pero netamente esei mi a splika kaminda mi a bisa tambe, ku nos ta laga hasi investigashon awor aki, pasa e pòmp di Curoil, dus Curoil komo pòmp riba su mes, kiko ta su margen di ganashi. Anto, esei ta lokual ku nos tin ku hasi, anto, pa nos por bisa tende, e pòmp di Curoil aki ta draai ku verlies òf e ta draai ku ganashi, anto kiko ora nos por nifiká pa ganashi, pero nos por tene kuenta si ku e posishon di Curoil i ta pensei mes mi a pidi aviso, pasobra Curoil tin otro posishon ku tin mes ta bestel tambe e merkansianan aki, e mes tin otro tipo di negoshi ta hasi, pues nos tin ku wak tambe den e kuadro aki ku no ta bira unfair competition pa e otronan. Pues komo gobièrnu bo tin ku stimulá tambe e desaroyo ekonómiko, pero bo tin ku tene kuenta ku mas aspekto tambe. Pues den e kader ei nos bezig ta haña e advies nesesario i advies hurídiko tambe, pa di tal forma ora nos tuma un desishon nos ta konforme.